Maranata, Señor ta biniendo, 31 di yüli. Ya ta tempu kaba pa lanta for di soño. I hasi esaki, konosiendo e tempu ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbashon ta mas serka nos ku tempu nos a kere. Nochi ta serka di pasa i dia ta serka di habri. P'esei, laga nos pone e obranan di skuridat un banda i bisti e armadura di lus. Romanonan 13, versíkulo 11 i 12. E gran konflikto ta yegando na su fin. Tur notisia di kalamidat riba laman òf riba tera ta duna testimonio di e echo ku e fin di tur kos ta serka. Gueranan i rumornan di guera ta proklamá esaki. Tin un kristian kende su kurason no ta bati mas lihe di emoshon segun ku ya kaba e ta mira kon e susesonan grandi ta desaroyando nos dilanti? Señor ta biniendo. Nos ta tende e pasonan di un Dios ku ta aserkando. E konosementu aki di e serkania di e binida di Kristu no mester wòrdu pèrmití pa esaki pèrdè su poder, pa nos no bira negligente i inatento i kai pega soño den un insensibilidat i indeferensia pa e realidatnan. Siendo den e estado di ta duru drumí na soño, realmente nos ta den un mundu ku no ta real. I siendo asina ei, nos no ta di sano huisio, ni nos no ta na altura di e kosnan ku ta pasando rònt di nos. Tin esnan ku tin e lus skèrpi i briante di bèrdat ta bria tur rònt di nan, i tòg nan ta kompletamente insensibel i inkonsiente di esaki. Nan ta wòrdu enkantá dor di e enemigu. Nan ta wòrdu tene bou di un hechiso dor di su poder hechisante. Nan no ta preparando nan mes pa e dia grandi ei ku pronto lo bini riba nos mundu. Nan ta parse kompletamente insensibel pa e bèrdat religioso. No tin algun hóbennan ku ta lantá? Esnan ku ta mira ku e anochi ta yegando i e mainta tambe, mester traha ku energia inkansabel pa lanta nan kompañeronan ku ta na soño. Nan no por sinti nan peliger? Resa pa nan i mustra nan pa medio di nan propio bida i karakter ku nan mes ta kere ku Kristu ta biniendo pronto. E espasio, esta e durashon di tempu ku ta menguando rápidamente entre nos i eternidat, mester toka i impreshoná nos hopi mas profundamente. Kada dia ku ta pasando ta un dia ménos ku ta sobra nos pa nos kompletá nos trabou di perfekshonamentu di e karakter. Miéntras tantu ku asina hopi ta drumí, asina hopi ta malgastando oranan presioso den indeferensia, siendo realmente na e rant, na e drèmpel di e mundu eterno. Esnan ku sí ta kere mester ta sobrio, mester ta lantá, mester ta serio, sinsero i diligente, i mester vigilá den orashon. Boso, kerido hóbennan, a prepará boso lampinan i tin'é sendé?